Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji bataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesti yaodija chiruguko chuyenda panji nanga nkhani zonyadisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi hausi kulinji nanga otutsa mwadzuka bwanji nanga atemziledio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji. Well, we're going to manage differently this year. We're going to start quite early, and that will be taking now Forex. That's a challenge because the whole global economy is unstable financially. It's not in Malawi. It's unstable, so it will take some time. In 2014, when we came in, the economy was in doldrums. It was about 12 months to stabilize, 12 to 18. Now the economy is worse than it was then. It may take a little bit longer. So I would ask people to be patient, especially some disgruntled politicians, so-called leaders, who are, I think, trying to create an unnecessary disgruntlement. That we'll work on this. We're working on it with our partners, both private and public, and international and domestic. And in due course, we'll solve the problem. I can assure you that. Ameneyo anali mtsogoleri wa dziko lino kuyankhula pa 8 May chaka chonchino ku nyumba ya chifumu ya Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Koma ndimafuna ndithu wanangwa kuti utifotokozere kuti kodi poti amayankhula mchizungu kwenikweni amuthalikawa amati chani. Mwina ndisanayambe kulankhula pena pake takangati sitinatchule ena amene tikhale nawo muno. Mwina akhozoona nga iyayi ndithu tili ndi alendo athu mwa nthawi zonse tikhala ndi Bertha Phiri, iwowa ndithu nda executive director ku Malawi Economic Justice Network kuja timati MEGEN, komanso tikhala ndi Benedicto Kondowe amene amayankhula ndithu pa nkhani zosiyanasiyana from the civil society community. Ndiye onsewa tikhala nawo utawupitiriza. So makamaka chimene amatanthauza amthalika analankhula mchingerezi koma amanena kuti poyamba amatsindika kuti nkhani ya mafuta imene yakhala ikutivuta kwa masabata angapo pakatipa panopa iwo akuona kuti yacheperapo, ndipo mafutawo amba madera ambiri amba kupezeka zimene boma lawo linalonjeza kuti nkhani imene yathana nayo. Ndiye anatengerapo somwayi pamwambo omwe kufotokozapo zamene zachuma zikuyendera mdziko muno. Titsindike pano kuti amthalika anavomereza kuti nkhani zachuma pakali pano sizili bwino, komano ananena kuti izizi zikuchitika osakhala ku Malawi kukhala kuno yayi koma ndi dziko lonse lapansi imene mayiko ambiri akukumana ndi vuto la zachuma. Anapereka chitsanzo kuti mmene ankabwera mu tsogoleri wawo oyamba chaka cha 2014 anapezanso chuma chitasokonekera mdziko muno, komano zinawatengera miyezi 12 chimene chili chaka kuti abwezeretse chuma mchimake. Ndiye ulendo uno amati uno ndiye apezano zoyipitsitsa kusiyana ndi 2014 kunkhani ya zachuma zimene akuona kuti tidekhe sizatengera nthawi yochepa kuti azikonze, koma ali ndithu njira mozikonza. Analonjeza kuti nkhani ya fetereza sivutirapo chaka chino, ayamba kupereka mwachangu komanso apezeka mwachangu. Nkhani ya ndalama zakunja Forex akunena kuti imeneyo akuthamangathamanga kuti aonetsetse kuti Forex ipezeke, komanso amanena
kunena zachakudya kunena kuti palibe munyengo imene imakhala yovuta ya njala amene wafa ndi njala kapena mwina anthu kudya zinthu zachilendo ngati nyika kapena chitedze, ndipo atsindika kuti chaka chino zikuonetseratu kuti tili ndi zokolola zokwanira. So makamaka kwakulu nkoti akupempha anthu kuti adekhe chumachi chiyenda bwino aposayidwa apa mwina asamvere ena andale amene ati akutengerapo mwayi kufalitsa uthenga osakhala bwino kukhudza zachuma, koma iwo boma lawo likuchitapo kanthu. Mwayifotokoza bwino ndithu. Ndiye pano ndimati mwina tiyambe kupereka mwayi kwa alendo athu kuti ayikepo maganizo pa nkhani imeneyi nsanabwereso kwa iwe wanangwa. Tiyambe ndi Bertha Phiri kuchoka ku Magen. Bertha Phiri, mukundimva, muli pa line? Ndikumva. Chabwino. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino. Mwadzuka bwanji? Inenso ndadzuka bwino. Nkhani ndi imene mwayimvayi, mwina mafunso nkumati kodi inuyo ngati munthu mmodzi amene muli kaswiri pa nkhani izi zachuma mukuona kuti zimene akuyankhula msogolelezi izo ndi zoyankhula on the ground, kodi zikufanana zimene akuyankhula ndi zimene zikuchitika pa ground, kodi zikugwirizana? Chabwino, ifotokoze kumene kuti poyambirira tikulamikira kunena kuti president wa dziko lino Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akuzindikira kuti dziko lino likudusa mu machallenges ambiri akazima. Poyambirira ndi zimene kuti akuvomereza ndipo afotokozera kuti mavutolo adali nawo, ndipo mkuyesaisa kwawo akunena kuti aonetsesa kuti zinthu zifike bwino kapena kuti zayamba kale kuchita bwino. Koma ndimafuna ndifotokozere kunena kuti lero lalikulu la mavuto ameneyi ndi ambiri, ndipo mukaona ngati Malawi Economic Justice zambiri ndizofunika zikonsider. Choyambirira timaona kapena kuti tikuona nkhani ya ngongole public debt wayana komanso wamanga komanso omvera ndosamena kuti onene. Yes. Tidziwe kuti pakali pano public debt yacho na 90% ya chuma chonse chimene chimatonsa kati tripu. Zimenezi zikubweretsa kuna kuti chuma chizikhala chikulowa chifukwa ndiye kuti moti tilowese ndalama chizi chofunikira dziko lukhala palipizi kuti kubweza ngongole zimene. Tabwerezaniso ni nkhani imeneyo ya public debt. Tafotokoza mwati 90%, tafotokozani kuti anthu amvese fa tikamakamba nkhani za ngongole mwina apena pake sitimalabadira kwambiri ngati dziko. Ngongole zimene dziko la Malawi lili nayo ndi pafupi 23 trillion Malawi pa. Imeneyi ndi 90%, mulingo wa 90% kwa chuma chonse chimene timapeza ngati dziko zatimati GDP, gross domestic product. Muchichewa chomfabwino tikunena kuti ndi pafupifupi mabajeti atatu amene tikuweza kukwaniritsa kuti tibweze mtandao kumene ngongole zambiri za mkhamikali zimene dziko likuyenera kuti liziona kuti lifikire pa ndalama yoti siza kubwezera. Ndimangokamba gwero la mavuto amene komanso mbali ina ndikuperewedwa mmene timakhala nako, kuperewedwa pa nkhani za ntchito za malonda zatimati trade deficit, kuperewedwa kwa mabajeti athu chaka ndi chaka. Timaperewedwa pa mlingo wa pafupi 10% wa chuma chathu chonse, ndipo kuperewedwa kumeneku ndimene kumakhala kuti chuma tisaike ndalama mu masectors amene atiza kuthandiza chuma chiperebe zatimati fiscal deficit. Kungonjezera dziko linoti lili kavuto ambiri kapena lizobetsera zambiri kunkhani ya zomangamanga ma infrastructure, misewu komanso mbali ya energy kuti chitsogolo.
ndipo model kapena kuti process ya chitukuko amanena kuti chitukuko chimakhala bwino kapena kuti chimakwera ngati pali infrastructure development. Tili ma challenges kuti amenewo mudziko nkhani zakusintha kwa nyengo iziso zimaonjezera kuti chuma chisapite patsogolo, koma nkhani imene kuti zikhaso kwambiri ngati zizi ndi kulephera kutolera ndalama zokwanira mdziko lathu lino, pamene tili ndi anthu ambiri amene amachita ntchito za malonda pafupifupi 88% amene ali mu informal sector, amene ndalama zawo sizimalowa ku misonzi kuti tikwanitse kutolera ndalama zokwanira. Na mwachidule ndimafuna ndinene kuti mavuto amene a president afotokoza ndizoona zokha zoti ndipo zikugwirizana ndi pamene titakhala tikuchita ngati Malawi Economic Justice Network kuti zobetchera chuma mdziko lino ndi zina ndi zimene tafotokozera pano. Ndilekezeka ipo. Mwina ndisanapite kwako Ndowe, manena kuti kodi zimene ayankhula in terms of kuti kodi boma likupanga chani kuti lithane ndi mavutowa, kodi zimene ananena mtsogoleri wa dziko lino ndi zimene zikuchitika on the ground kodi zikufanana? I think funso linali limeneyo. Mwachita bwino ndithu kufotokoza ndithu satani wa mavuto athu kuti kodi gwero lake ndi liti, koma pamene popo mwina musanapite kwako Ndowe tango ndifotokozerani mukuona kuti zikugwirizana kapena ayi. Ndikhozekereza kuti boma lango yambapo chabe koma mtunda udakalipo. Choyambirira akamba za kupezeka kwa chakudya, kukuza ntchito za ulimi, zimenezo zili tindizikana kuti inflation kana kuti katundu, mtengo wa katundu ukhale womvere, zatimati existing food inflation. Tsopano kupezeka kwa katundu wa zaulimi kumathandizira kuti katundu wina atsike mchenji, koma chifukwa chakusowa kwa credit tikutha kuonabe kuti katundu wina asimikira ngati mafuta ndi zina zotero kumapambekera Malawi akuvutikabe kuti afikire pa umoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ndi zimene zikuchita pa ground zangoyamba chabe food inflation ayikuonza. Food inflation kuchepa ikakhala yotsika mulingo wake zimapangisa kuti inflation yonse ikhale kutsika. Angoyamba pang'ono komabe tikuyembekeza zambiri zimene Amalawi akhoza kufunika kuti azione zikuchitika. Kupezeka kwa forex kufikira pano misika ya palalero imene imapezeka ndi forex kusiyana ndi banki idakachitikabe. Ananena Minister of Finance ku Parliament kuti afuna ani ndi malonda amene amachitika ndi ndalama yakunja mapalalero market. Izi ziti zinambe kuchitika pa ground. Chifukwa tikuona kuti forex yathu ndiyo perewera. Komanso ntchito za malonda zimene zimapangisa kuti forex ikhale yokwanira zinafike pa chimake bwinobwino ndithu. Chabwino. Ayi pano tipite kwa Benedicto Kondowe. Kondowe, mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino. Yana mwadzuka bwanji ndi chawananga wanangwa. Iya ife tonse tadzuka bwino. Ndimafuna kuti inu mwina muitengere mbali ina. Betha Phiri afotokoza bwino ndithu za gwero la mavuto athu, kufotokoza ndithu za public debt, trade deficit, ndi zina zonsezo kuti ku infrastructure kukuso kuli mavuto ndi zina zoterozo. Ino ndimafuna mwina mutaitengera from this angle kuti kodi ifeyo ngati dziko mwina chimativuta kwenikweni ndi chiyani ngati anthu ngati atsogoleri kuti tipezeke kuti tidakali pomwepo nkhani ya chuma khala ngati kumangozungulira pa Chingereza amati vicious cycle, ngati kuti basi tizingoyambapo tingorekeza mwina nkhani za magesi, tipezeka nkhani za mafutazi ndi nkhani zoti sizachilendo
governments come in, governments go out. Timakhala ngati kungozungulira nkhani zake zomwezomwezi. Tikakamba nkhani za kuba, za corruption, zimakhala zomwezomwezo. Inde titomanena kuti ena mwina makhala better than others. But at the end of the day ngati dziko, timakhala ngati kuti kungozungulira. Inuyo mwakhala ndithu Malawi muno following these issues for some time. Mutaonenapo motani? Zikomo kwambiri Ayana. Mwina nkhani imodzi imene ndi yayikulu kwambiri ndiyonena kuti ngati dziko timakanika kuti boma likhale likupitirira, imene timati continuity of government. For continuity kapena kupitirira kwa boma sikuti kumatanthauza kuti mukasintha mtsogoleri ndiye kuti ndondomeko za boma kapena china chilichonse chisinthe. Koma mukabwerera mbuyo muona kuti nthawi imene tasintha mtsogoleri zinthu zambiri zimasintha, ngakhale ma programs ena amayimitsidwa ngakhale kuti akuthandiza kapena kufikira Malawi. Ndivuto limodzi nalo ku Capitol Hill kujatu ambiri ma technocrats amakhala omwewo. I know kuti pamakhala mwina kusintha apo ndi apo ma PS, but the largest part of the civil service imakhala kuti ndi omweyo. Ndizoona, koma mukayang'ana ma PS boma likasintha muona kuti ma PS amene timati ma controlling officers ambiri amasuntha ena kuwapitisa Guantanamo. Of course mumakhala ndi ma directors. Chifukwa chosintha zimaonesa kunena kuti ma technicians at director level amakhala wopanda mphamvu chifukwa chonena kuti ndale zimayamba kulowerera. So ngakhale kuti muli ndi anthu amene ali ndi upangiri kapena kuthekera, koma upangiri wawo sumaonekera chifukwa chonena kuti environment imene tikupereka yimakhala yosayenerera. Chinthu china chimene chimachitikanso ndichonena kuti boma likasankhidwa ambiri amalephera kupanga zisankho zimene zili zoyenerera chifukwa chonena kuti mwina amafuna Amalawi awakonde pamene Amalawi in the long term amakhala akuvulazidwa. Ndipereka chitsanzo chimodzi cha nkhani ya ma tax reform. Yes. Muona kuti ndondomeko zimene zikutchedwa EIS ndi ndondomeko zimene sikuti zayamba panopo ayi, zinayamba mboma la Chakwera. Koma zinayimitsidwa pa zifukwa zina za ndale. Amthalika alowa mboma akuyamba ndondomeko zimene inde zili ndi mavuto amene ndiwomveka, koma ndi ndondomeko zimene zikuthandiziranso kuti ndondomeko za misonkho zilongosoke. Koma kuti atsogoleratu apange zisankho zoterezi zimakhala zovuta kwambiri. Akondowe iya musanapite ku mfundo inayo makamba za EIS ndemo unena kuti inayimitsidwa nthawi ya Chakwera chifukwa za ndale. Muna tangu tifotokozerani fwa Malawi ena mwene khanga pamene pomwe amanga masamba. Mutanthauza chani? Yeah, chimene timatanthauza ndichonena kuti mukatsatira ndondomeko kapena zokambirana zimenezi sikuti zinayamba panopo, zinayamba mboma lakale kuti ndondomeko zisinthe, koma implementation sidachitike chifukwa chonena kuti inuyo mukudziwa kunena kuti panali nkhani za chisankho za 16 September 2025 zimene andale amayang'ana kwambiri kunena kuti ndondomeko zimenezi zikayamba kugwiritsidwa zisintha bwanji kaganizidwe ka Malawi pa nkhani za zisankho zimene zikubwera. So ndikunena kuti atsogoleratu ngakhale amthalika mmene ali mboma akuyenera azindikire kunena kuti pa zisankho zina zimene iwo ngati mtsogoleri akuyenera apange osatengera nthawi zonse kunena kuti Amalawi aganiza zotani ngati ndondomeko zimenezi zingathandizire kuti chuma cha dziko lino chilongosoke. Koma kwa ineyo ndikuona kuti nkhani yayikulu ndiyonena kuti mukayang'ana kuchuluka kwa misonkho yachuluka kwambiri, mukayang'ana nkhani imene beta wanena kuti debt stock ndi yayikulu, zikumveka ndithu kuti misonkho imeneyi imayenera kuti ichitike. Koma nkhani ndiyonena kuti kodi misonkho yonseyi mukatolera muyigwiritsa bwanji ntchito ngati Katangale akupitirira, komanso ngati masalaries a anthu akusalabe pomwepo pamene misonkho ikuwonjezekera, chifukwa pakuyenera pakhale balance kuti ndalama imene munthu ikulowa muthumba mwake ifikire zinthu zina zimene zili zofunikira. Then maona kuti pamenepo pa nkhani ya misonkho pakufunika ndithu kuti pakhale balancing yoyenerera, chifukwa misonkho ndikofunika kuti tikonze misewu ndi zina zimene maibesa anena, koma mutha kutolera misonkho koma wosayigwiritsa ntchito kuti Amalawi aone kusintha. Chabwino. Ayi
bamba mwema kaya pomwepo ndibweranso. I'll be back to you. Wanangwa wamva mene wayankhulira mtsogoleri wa dziko lino mu clip imene tinasewera ija imene adayankhula pa 8 May ku Kamuzu Palace ku Lilongwe, komanso wamva mene Bertha Phiri ayankhulira komanso Benedicto Kondowe. Iweyo ukaona ukumaona kuti amalawi agwire chiti kwenikweni tili pati ngati dziko. What's your analysis kuti tili pati zikuyenda sizikuyenda tikupambana ndi pati pamene tikulephera ndi pati? Tinene pano kuti ndi imene anayankhulira Mutharika, President Mutharika, komanso anzanga awiri a Bertha Phiri akumejini komanso Kondowe. Zikuonetsa ndithu kuti pang'ono pakuoneka kuti mwina kachidwi kapena chikhumbokhumbo chofuna kuthana ndi mavuto amene amalawi akumana nawo kalipo kachidwiko. Koma chimene ndikuchiona ine kwambiri apa tikukhala tikuti sitikuwuzana chilungamo. Ndi mwachidziwikire kwa iwo amene akudziwa pachichewa timati chithupsa, ukakhalatu chithupsa ukamachilambalala osadula mutu kuti muchifinye bwino sichimakhala kuti mwathana nacho, pankati muchimakhala chikupitirirabe. Ndi zimene zikuchitika ku Malawi. Mukhoza kuona kuti zambiri zimene zanenedwa ngati zochita zabwino ndi zapamwamba chabe, ngati kupezeka kwa mafuta awotu tinene kuti amene azipezeka daily. Sono ngati tikunena kuti mafuta ayamba kupezeka ndiye kuti vutolo panabwera vuto kuti simene alikhalepo, fa mafuta sakwenera sowe. Ndiye kunena kuti mafuta ayamba kupezeka sindiye kuti zinthu zasintha yayi, tikungobwerera kunomo mene timene okhalira. Imeneyo sindinganene kuti zilezi zikuyenda apopo pena pake panatisokonekera. Mwina mbali ya chakudya ndizoona kuti mbali imeneyo tachita bwino, komano monga ananenera Bertha Phiri adza mwina kumene tachita bwinoko kwambiri ndi kuyimitsa kakweredwe ka mitengo ya zinthu pafupi imene pa Chingereza amati inflation. Pokhapo tikhuzana kuti ayi bora zikuyendako bwino chifukwa choti mwina tili ndi chimanga chokwanira, ndiye chimanga chimatenga gawo lalikulu la mitengo ya zinthu kakweredwe Malawi muno. Koma chimene ndimatanthauza kuti sitikuwuzana chilungamo ndi chakuti kodi tili ndi maziko kupita kutsogolo pamenepo. Ndeneyo sindikuonapo maziko enieni chifukwa anthu fe kuchokera kalekale chuma chathu chimachokera ku foja. Apart from foja amene panopa sakuyenda bwino, tilibe chilichonse chimene tingaloze kuti talowera uku kumene kuti kubweretse ndalama zakunja. Fa masamu ake ndi osavuta, ngati sitigulisa china chake kunja sitikhala ndi ndalama. Ndeti ngongole imene amanena Bertha Phiri ndiye ndi chokhacho chimene panopa tikutani tikudalira kapena kupatsidwa ngati mwa donation ndiyena zimene masuku anthu zochepa. So kupita kutsogolo maziko enieni panopa ineyo sindikuwaona kuti tili pamene tingaloze kuti tayima apa pamene pasinthe chuma cha dziko lino. Zimaoneka ngati kuti dzikoli kuti liyende maka nkhani za chuma tayenera kupanga pa Chingereza mati radical decisions. Tayenera kusintha kaganizidwe komanso kupanga ziganizo zina zowawa zopweteka zokuti kwina kumalira uku kumamutsa zokuti mukonze dziko. Ndifuna ndipite kwa Bertha Phiri aja kuti mwina atifotokozere ngati munthu mmodzi woziwa za nkhani za chuma kuti kodi what are some of those radical changes that Malawi needs to go through kuti zitiyendere. Ndiye ndibweranso kwa iwe Wanangwa. Bertha Phiri sindidziwa ngati mukundimva pa line. Ndikukumvani. Zikomo kwambiri. Timanena nkhani yonena kuti muone maiko amene atuluka mu mphawi muzaona kuti pena pake anapanga ziganizo zowawa koma zinali ziganizo zona to long term mwina zinawathandiza. Enanso mwina nkumanena kuti usogoleri sukutithandiza koma kenaka unapeza kuti chuma chasintha. Ino mukuona ngati ni madera ate amene ngati dziko we need to make radical decisions. And tikamanena ma radical decisions amene sikuti kungopachika mwina Mutharika ndi chipani chawo chimene chili mboma tukamba ngati dziko collectively kuti enera kuganiza motani mosiyana ndi metakhati opangira zinthu kuti zinthu zisinthe pa Malawi pano. Zikomo kwambiri. Ma radical decisions ipange chani kuti chimacha chinthe. Ineru ndimafuna ndiye kuti zimene zisizikunzichitika padera dera. Radical decisions ndi mindset change imene takatamba zaka zechulukira.
ndipo tili nayo ndondomeko imene boma lapita ngakhale boma ili linakhazikitsa ndi kuvomereza kunena kuti tikapanga izi mu short term tikhala kuti chuma chathu chipite patsogolo, tikapanga izi mu medium term kapena long term tikhale kuti tikupita patsogolo. So ndikumbuse pano mtendo wa Malawi kuti zinthu zimenezi ndi monga ngati number 1 kukuza ntchito za agriculture commercialization, kuti no nkhani kapena ntchito ya malonda ipite patsogolo. Wayana kapena kuti ananga anafotokoza kuna kuti akukamba za agriculture tikungodalira toplake amene kupitaso bwino kwambiri pakuenda bwino pa ntchito. Zinazo zina zimene tipeza kukuza ku nkhani ya agriculture tii ndi zina zotero. Komanso kodi ngati dzipi tikupanga bwanji tikupereka bwanji chifukwa kwa ma foreign direct investors. A Benedicto Kondowa anafotokoza kuti zokhazo zimene zikuchitika kusanzana ovomereza EIS system imene tikuitchulayi zikungoonesa kunena kuti no ubale pa nkhani ya malonda uli pa chiopsezo. Ngakhale anthu amene angabwere kuti ma investors abwere ku dziko kuno akuona kuti pali political instability chifukwa ndi ziganizo zimene tinazipanga kalekale koma tikulephera kunena kuti no tilunjike tipite kutsogolo. So nkhani ya export tikuyenera tikuze ndithu, timangoimba nyimbo kufuna tikuze ntchito za malonda koma zenizeni sizikuchitika pabinani. Komanso kuyimitsa kutemera kwambiri nkhani ya ulimi ndikuona kuti ndi zinthu zimwe zimene zingabweretse chuma ku dziko lino. Mbuyomo timamva nkhani ya kukuza diaspora remittance imene kufikira pano there is a lot of informality kapena kuti ma formal channels olunjika kunena kuti ndi ndalama zingati zimene timalandira kapena tikupeza kuchokera ku diaspora remittances. Muona kuti takhala tikufika chaka ndi chaka. Komanso ndondomeko zina zosiyana zimene takhala tikuzika ku nkhani ya debt. Ngongole ina tikuyikamba kuti ndiyochoka inakunja foreign debt koma muziko lathu momwe nazo ngongole za nkhani domestic. Now radical deficiency izinthu zachilendo kwenjenyani. Mali 2063 zikwamba makamaka MIP1 medium implementation plan MIP1 10-year plan imene ili tiye tilunjike ku mining ipite patsogolo, private sector zonsezo tili nazo in black and white. Koma chidwi ndikufuna kuchita zinthu zimene zikutivuta tisake tikungozimbulira pamodzi koma zinthu zitili nazo zinakhazikisidwa mothandizidwa ndi National Planning Commission. Koma aliyense akabwera afuna ayendese agenda yake, corruption komanso kusafuna kupitisa patsogolo zinthu zimene zikuyenera zichitikire. Ndi amene onde ma radical decision if nothing izikusiyana ndi mindset change imene tidazilemba kale koma kuti tingoyamba kuchita ndi kupita chitsogolo. Ayi zikomo kwambiri Mayi Bertha Phiri amene onda executive director ku Malawi Economic Justice Network. Ndiye palaini pa tili ndi atolankhani amene tifuna kuti acheze ndi Malawi malo osiyanasiyana. Koma poyamba ndili ndi Blessings Makuwira. Blessings Makuwira, ukundimva? Layana kuno kubalaka ndikumva ni bwino kaya mazuko banji mene ku Blantyre. Ifetu kuno tadzuka bwino tacheza ndi Amalawi koma mwina poyamba uli mbaliti ya Balaka ndi wankulu. Ine ndikambe unaona kuti ndili Balaka koma Balaka amene ndi wambali ya Andiamu amene mukuza kuno kubalaka kumene mbali mene kuli Chelsea Ruangwa mbali ya Andiamu kumeneko. Kuja kumachokera Hallelujah Band kuchi. Ya mbali yake imeneyo. Chabwino tacheza ndi Amalawi kumeneko. Apa ndina mala awiri amene wa ndiachi nyamata amene akuna kulikirapo ndemanga pankhani imene akakupira wireless times program imene bambwambirira wanyamata tuzeko sinalide kuti sinajani ndani kwa program imene wakhala kuimvera. Ine zinanga ndi Ishmael Chimombo Abiti John kuno kubalaka kwa Ndiamu. Nkhani imene ili pa wireless times mwaimvetsetsa nkhani ndiyo kuti kodi inu yomwe wanu mukuona kusintha kulikonse pankhani ya zachuma.
kunkhani ya zachuma tene kuti ndalama imene kuvuta kuti uyipeze kumano kunkhani ya zakudya ndimene kuna kuti kusintha kulipo. Kodi mukuona kuti boma likuyenera kuyika patsogolo chiyani pothana ndi mavuto azachumawo? Nkhani yakulu ndi business ndi imene timadalira Amalawi ambiri mdziko muno. Akanasewetsa kumbali business kuti business zipite patsogolo chifukwa chana kuti maka kumbali ya mitengo Amalawi ambiri kuvutika chifukwa cha mitengo zomwe zachitika pakati patikapita koda kupeza kuti mashopu ambiri samasegula ndi kuti ife timaona ngati ma black market ndi mitengo imakhala yokwera business kumatirizika pena ndama ukhala nazo mthumba kumano kuti ukaoda usakaoda mapeta ake ukapeza ukadika mpamba kaendeni ife panatati ngonkaleti upeza kuti mmene amapegula mashopu mu ife zambiri tilibe chifukwa kuti ndi amakita ija ataka kuti afesa mbali ngati kuti ayike chitetezo chokwanira pa katundu ife kuza mwina umoyo wa zachuma kuyenda kwene. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Peter Mutharika adalankhulapo ponaona kuti anthu ayembekezere kuti zinthu zikhala zikuyenda bwino. Ino mawu amene wanakula president mukayembekezera kuti zinthu zikuyenda bwino bwino? Chiyembekezo chilipo chifukwa kuti pali zina zimene anaonjeza wakwanirisa ngakhale zinafuna kwanirisa zingatha kwanirisa kuti mwezi kamodzi fa apa chipoteri mwene tengani kuti ndi miyezi 6 imene takhala mwene ndi 7 kumano zina mwayo zasintha ndi chiyembekezo ndi nacho kuti mwina mwake zisinthadi kutenga ndi macho amene watipasa mbuyo miyezi imene walamulira. Layana bacho nimalize ni mara imozi so zina lijapaja zina jindani Louis Kabutu na kubalaka nkani maiva umoyo wanu nkani za chuma kupenda modani. Nkhani za chuma tinenezo na zikusizi kuyenda maga titona kuti mwina umbali ya kudya so kudya moyo somenda ndicho kudya chokha yayi pali zambiri zimene zimakhazi kuyenda ndi moyo so ngati kumbali ya za chuma ngati kumbali ya ndrama ikusowa titona kuti nthaya chakwera ija tikati zinthu zomakwera koma ndrama ndithu timagulisa nazo kumene zona timagulisa nthaya chakwera koma papa zikuvuta business ikuvuta paja ndrama sikuoneka marketing ya zinthu zapasika za minda sizili bwino ife limene ngati mavenda timadalira kuti nomwina alimi akagulisa zili kula koma mitengo imene ilili pa ground sili bwino muone mkufoja sizikuyenda zinthu ngati zimene zikupangisa kuti nomwina ife ngati business zilivuta. Inu kuona kwanu mukuona kuti boma lichite chani pothana ndi mavuto amene waaza chumawo? Mwina mbali ya iwo ngati experience yawo pa nkhani sikoyamba kulowa mbomamu akandika chiwiri komanso ngati kumbali ya DVB mwina tokhala kachitatu ili mboma ali ndi njira zawo zimene akhala kuti lonjeza kuti zinthu pa miyezi yakuti zakhala zinthu zasintha mwanga takaluza September uja tikangoti tavota mwina 2 months khala zinthu zasintha kwambiri koma pa mutha kuona kuti no tikuthamangira mwina 7 months 8 months pamene mwina zinthu zungokwera mwina zilipokwera pomwepo sizikusunda zangu kukhazikika pomwe tinkalira nthaya chakwera ichi so tikupempha kuti ngati boma litiganizire mumalisa misonkho mwina zina zimene zabweretsa ngati mwina misonkho yowawa ndi zina zimene anatilonjeza ngati nkhani ya sukulu chani zimene zije masukulu aulera aja zalibwesera mavuto ena ona kuti background sipali bwino mbali ya katundu kukwera mbali ya mitengo ya katundu. Kodi mawu amene analankhula mtsogoleri wa dziko lino Profesa Peter Mutharika akupasani chilimbikiso china chilichonse? Titokhala ndi chilimbikiso komanso kuti kuyankhula kwa atsogoleri kumakhala kungoyankhula kuona kuti anthu angakhazikitsa bata komano kunazoona patakhala kuti kusintha kuti mwina tikhale ndi dziko labwino akulamuliro wabwino aganizire kumene koko munthu wa mumidzi iye akati zake zayenda bwino ndoti adye kachuga kadzipezeka musavuta kanchere kadzipezeka musavuta so zinthu ngati zimene zimapangitsa kuti moyo wa munthu uzikhala ofewa komanso uzikhala kuti azidalira ndi kuti ndi atsogoleri amene amaganizira miyoyo ya Malawi. Zina ndichakumaliza Louis Kabutu kuno kubalaka. Mmenemo ni mmene namalizira kuno kubalaka anyamata awiri achinyamata amene wakuinga mundemanga pa nkhani imene tikuyambirana pano pa Wireless Times program imene yakulinji. Ayi Blessings tathokoza kwambiri ukhale ndi tsiku lopambana. Ndathokoza zikomo. Wanangwa wamva Blessings akucheza ndi Amalawi akuti ndachinyamata uko komwe ku chakwani ndi amuko kubalaka ndiye kuyankhula tu ndithu mwanzeru kuyankhula with passion sindikudziwa kuti iweyo ukwamvesesa motani koma mwina usana ike pa nkhani imeneyi timveso kuchokera ku komwe ku Nsanjeko kuli mtolankhani wathu Innocent Kalikoka
Innocent Kalikokha ukundimva? Yes, Wayana mumveka bwino kwambiri ndithu. Chabwino. Tikumva kuti kwavuta kunsanje. Ndikusanje chikwawa kapena ndikuchikwawa kokha kunsanje sizinafike. Izi zomasowesana ziwalo. Ayi ndithu moti zinamba kuchikwawa kwangabuzo. Komano mmene mafika Saturday pamene nozimafalikira kunoko moti anthu anapha ndithu munthu kumuganizira nkhani zimenezi. Nkhani kuti ndisabodza ende anthu amene akupanga crime wonso akayeza kwaza kuti china chifo chili bwino ndithu. Chabwino. Imeneyo tikhala program yapadera kuti timve kuti kuchikwawa kunsanje chikuchitika nchiyani. Koma nkhani ili pano waimva tikucheza ndi Malawi kumeneko sindiudzoti uli mbali yake iti yoti nakonso ucheze ndi Malawi umve maganizo awo pamene nkhani zachuma zikuyendera mdziko muno. Yes, Wayana, ine maono ndili pansi kwa chipatala pamene pandi paboma ndipo. So apapa ndi abambo awiri amene apereke maganizo awo malingana ndi nkhani imene tikukambirana pano. Choyamba tikudziwe ndine Edward Kashawo. Chabwino Akashawo nkhani ndimeneyi lachitano sabata latha mtsogoleri wa dziko lino anavomereza kunena kuti zinthu sikuti zagwira msewu zinayambe kuyenda bwino anavomereza kuti pali mavuto osiyanasiyana amene sanakonze ndipo anapereka chilimbikitso kuti zinthu zisintha. Beti mafuna timve maganizo anu inuyo kuna kuti kodi pamoyo wanu mukuona kusintha kuna kuti kosi kumbali zachuma palibe chimene chikusintha pamoyo wanga kumbali yachuma. Tinabadaka nakhala kwathu mukhala kuti kobiri mapezera chimveka mozunzika kuipeza mozuza pomwe chimanga kupezera mochita nili kukhabe chinthu chovuta pamoyo wake anyamata kuti tipeze kobiri limene ikuvuta pazikolo. Sabuna mina maganizo anu ndora muganizo kuti boma litani lili patsogolo chiyani kuti lithane ndi mavuto azachuma. Boma itapeza njira yabwino kuti kupanga makampani ena ang'ono kapena ngongole za midzi zoti angatikuwathandizana kuti azipeze chizosowa zawo za tsiku ndi tsiku. Koma chakudya chikupezera koma makobiri ndi akusowa. Mungamenera nini anapereka mawu achilimbikitso kunena kuti zinthu zisintha. Mwina inuyo zimene nayankhula president zikupatseni chiyembekezo. Ayi zosapatsa chiyembekezo. Chifukwa tilinganene kuti pakapano pa zinthu zisintha anthu pakati pano pati mkati mwa ndimi sizingasinthe kukhala kwati koma kovutika. Chabwino tathokoza kwambiri apa timveso ena tikudziweni pano. Ya imene nembusa Moses Rosi kuno kunsanje. Chabwino abusa alosi nkhani ndimene president asamuleza kuti zinthu zinayambe kuyenda bwino. Timafuna timve kumbali yamene kodi pamoyo wanu mukuona kusintha pa nkhani zachuma. Zoonadi pa nkhani zachuma zikuvuta kwambiri mdziko muno koma chakudya chikumapezeka kwambiri. Tinakakondwa kuti boma litiganizire dziko lino la Malawi kunena kuti chumanso kuti chiyambe kuyenda bwino. Tikutha kuvomerezana nawo president zimene afotokoza kuti zinthu zikuyamba kumene komabe mmadziwa nthawi zambiri andale amangolankhula osafuna kupanga zinthuzo. Koma ifeyo ngati nzika zenizeni tikudandaula kwambiri kunena kuti ngati dziko ndalamaso ndizofunika. Ine of course mwachitsanzo ngati mafuta kusowa kwa mafuta kukupangisanso kuti zinthu zambiri kuno kunsanje zikwere komanso the whole Malawi. So ngati boma ipange njira zabwino kuti tithandizire dziko muno kuti mafuta ndi zina zotero zipezeke. So mwina muganiza kuti boma lilibe katsogolo chiyani kuti mafuta amene mukukambawa achepe. Ya boma ikhale ndi njira zoti ziwathandizire nzika zake za dziko lino. Ndicholinga chonena kuti boma lili ngati tate. Tsono tate anawo akamadandaula bambo wabwino amapanga njira zomuthandizira anawo. Ndife tikunena kuti ngati fe nzika za Malawi tikupempha boma lama ya DPP ipeze njira zabwino itithandizire ifeyo kuti dziko lino lipitirize kuyenda bwino. Potenga ndi zimene anayankhula president Mutharika kuti zinthu zisintha pompano. Ineyo zimene zikupatsani chiyembekezo. Zimene sizikutipasa chiyembekezo ngati nzika chifukwa andale ambiri amangolankhula koma osachita. Ndikufuna kuti boma ife tikoivotera nayikhulupirira kuti ikhoza kusintha zinthu koma zina akupanga bwino zina ikulephera boma. Zimwe kwambiri tikuthokozeni chifukwa munalola kutenga nawo mbali pa program imeneyi. Umo ndi mmene ndachezera ndi makosana amenewa awayana.
Tathokoza kwambiri Innocent, ukhale ndi tsiku lopambana. zikomo kwambiri. Wanangwa Chafulumira, ukuona bwanji zimene amalawi akuyankhula pa ground kuchokera ku Nsanje komanso ku Balaka kumene tinayambira kuja kuti amalawi akuti bwanji pa nkhani zimenezi? Mukamvetsera amalawiwa akugwirizana, sakusiyana kwenikweni ndi mmene timanenera muno kuti mbali imene ikuoneka kuti ikuyenda ndi yachakudya. Chifukwa choti timadalira kwambiri chimanga ndi chimangacho chilipo, ndi mitengo yakenso chambogulisidwa pa mtengo wochipa. Koma tikanena kumbali mwina ya zachuma imeneyo mukhoza kumva kuti ambiri akunenabe kuti mbali imene yavuta. Makamaka ndalama sikupezeka kwenikweni, ndiye kuti anthu mphamvu yawo yogula kapena pa Chingerezi imene amati buying power yatsika kwambiri. Chifukwa choti sitikutha kupanga ndalama. So ndi kachiopsezo kakakulu mwina mongobwereza amene ndinapoyamba paja kuti ngati boma ife pano pati kumakhala ngati nyumba ya munthu yongopeza chakudya cha tsiku lomwelo. Ndikuti apa tikuthamanga tipeze forex pang'ono, tikagule mafuta asasowe, tithamange tikagule mankhwala kuzipatala asasowe, tithamange tikatseke apo, komanso tibweze ku ngongole zimene zanenedwa kuti mwina pawani kwacha iliyonse ndiye kuti 90 namba ndi ya ngongole. Uyizo titi pachabechabe. So chifukwa cha chimenecho chikhulupiriro chenicheni choti mavuto athu atha kusintha ndi chochepa kwambiri. Ayi, kufotokoza kumeneko kwa Wanangwa Chafulumira. Tapase mwayi alendo athu kuti ayankhule mawu omaliza pa nkhani imeneyi. Tiyambe ndi Benedicto Kondowe. Benedicto Kondowe, inu mukuona kuti take home message yathu ikhale yotani? Poyamba muyankhule kwa atsogoleri ndipo kachiwiri muyankhula kwa amalawi. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti mavuto amene tili nawo zili ngati chitufya chimene munthu akhala kuyenda nacho kwa nthawi yayitali. Ngakhale atapasidwa tsiku la operation sikuti limachosa ululu umene amayenda nawo, pamene tsiku la operation limapereka chiyembekezo. Kutanthauza kuti monga mmene mtsogoleri wa dziko lino wanenera, pali zambiri zimene amalawi akuyembekezera chifukwa ndi ululu umene ayenda nawo kwa nthawi yayitali. Ndipo ena akadakonda kuti ululu umene utherero, koma tikudziwa kuti nkhani za chuma ena zimatenga nthawi. Koma message yayikulu ndiyonena kuti amalawi akumvabe ululu ndi amuthalika awonesese kuti ndondomeko zimene akukonza zikuthandizira kuti ululu umene amalawi akhala kuyenda nawo uthe, chifukwa iwowo sikoyamba kuyendesa boma, ndipo mwa mawu awo amalawi akufuna mawu amenewo akwaniritsidwe. Kwa amalawi atinzanga ndizonena kuti ndizoonadi tonse timavutika magawo osiyanasiyana. Ndinanenapo kunena kuti mwina pamene zinthu zikukwera timasarare ta anthu tikadali ochepa, ndi mbali ina imene kuyenera iwunikiridwe. Komanso simunganene kuti chuma chipita pasogolo ngati nkhani za magesi sizikukonzedwa, chifukwa kuti makampanies apange zinthu pakufunika magesi. Maibesa anenenapo za agriculture, mining, komanso tourism, manufacturing ndizofunika kwambiri, chifukwa pali zinthu zina zimene timapanga kunoko koma timalethera kuti tizikonze kuti tipeze ndalama zochulukirapo. So izizi ndi magawo ena amene mwina tikadawunikira pamene tikupita chitsogolo, koma timema amalawi kuti tonse tikhale pakati pa mayankho wokonza mavuto amene tinawo, chifukwa chamuthalika wokha amene angakonze. Zomwe kwambiri a Benedicto Kondowe, tathokoza kuti munalola kuti lero tikhale limodzi mpulogalamu ino. Timalize ndi Bertha Phiri amene ali Executive Director ku Malawi Economic Justice Network, MEGEN. Mawu anu omaliza ngotani? Zikomo kwambiri. Mawu omaliza akupita kuboma makamaka la dziko lino kunena kuti amalawi ali ndi chiyembekezo chachikulu. Pamene apita m'Afrika amasankhidwa, amalawi amasankha ndi chiyembekezo chimene pakhala kusintha kwa zinthu. Ndipo chiyembekezo chimenechi chimene tamvera ndi amalawiwa kuphatikizirapo ndi ine ndemu zikuonesa kuti chiyembekezo chiza chikuzilala chikete langa linali pempho kunena kuti TNC ayesese
mmene akhazikitsira ndondomeko zina mwachangu kunena kuti maphunziro ndi aulere. Mbali ya chuma iso pakufunika kuti paoneke mutu wake bwinobwino ndikuonesesa kuti zinthu zisintha. Uthenga wina kupita kwa Amalawi kunena kuti tayenera tikhale ogwirizana, dziko litilikonde. Ndondomeko ino imene ikufuna isinthe zinthu ndi yomwe ikupangitsa kunena kuti mwina ochita malonda sitikuivomera kapena kuti amakampani sakuivomera, koma EIS ndi imene ikulunjika pakusiza zinthu zina zimene zikhoza kusintha. Chifukwa misonkho izichitika poyerayera ndipo iziwerengedwa mosavuta. Nje nkambi za boma ndi Amalawi tonse tayenera tigwirizane kunena kuti system imeneyi ikhale on surface ichitike, komanso kulikonda zinthu kutiona ndikatangale manjirenediyose. Chifukwa zonsezi tikhoza kukamba tithuta chilipo tili operated, koma ngati Amalawi umene tilibe udindo ndekuti tizingozungulira pamodzi, koma tigwirane manja tione kuti kodi masystem amene ayikidwa tikuthandizira bwanji kunena kuti chuma cha dziko lino chiyende bwino. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Mayi Bertha Phiri, tathokoza kuti munalola kuti khale limodzi siku la lero. Mukhale ndi siku lopambana. Zikomo kwambiri. Ndipo Maunangwa ndikudziwa kuti anthu ena kumati chawanangwa ena wanangwa iwe ndi wanangwa tango kwangula 1 minute tisanachoke pamuzi pano. No, tinene pano kuti mawu amene alankhula President Peter Mutharika amveka. Poyamba tayamikire kuti kuzindikira kuti pali vuto ndi kubwera poyera ndi chinthu cha mtengo wapatali monga mtsogoleri. Palipo ena mwina amangolimbikitsa kumakana zinthu zoti ndi zoonekeratu. Komano chimene tingalimbikitse ndi choti kupita kutsogolo tiyang'ane kwambiri kuti mavuto amene atithane nawo osakhala pa nthawi ino yokha koma kwa mibado yathu yobwera kutsogolo kuchifukwa chimenecho chimene chingasinthe dziko la Malawi. Zikomo kwambiri wanangwa, iwenso ndamene unakonza program ya lero. Zikomo kwambiri ndi yamikirenso mwapadera alendo athu Bertha Phiri ndi Benedicto Kondowe komanso atolankhani athu amene tinali nawo mpulogalamu iyi. Kunsanje tinali ndi Innocent Kalikoka komanso tinali ndi Blessings Makuwira ku Balaka. Pamakina amene pande tinali ndi nzathu Chisomo Kasu. Kufikira mawa mmene tizabwerenso ndi programu ina ine Bayana Chunga ndikuti mwakuma nonse ndipo mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo. Amalawi kulinjino kulinji kumapenya kumapetsera kuti kulinji Bantaya Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kulibaji kuti usauka kulilabe nanga osolora leresi yaodeja chiruguko chuyenda panji nanga nkhani zonyadisa sikulijani kumbolo bakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otutsa mwadzuka panji nanga mziredio kukuliyani kulinji tikudalira ino kulinji